Caux siou mbuo jiex dauh naaic ziqc zuiz zuangx oc, zinh naaic miuc baav baav nor zoux sou oc wuonh. Cong-fiuv mbuo yaac gaengh aqv zoux benx jiex oc, fei laangc paanh buoz kuonx fiem oc youh. Zingh in wuov haaix horc yiuc gaax cuotv oc, zungh jiex daaih daamv seix ceux oc wuonh. Haaix jouv mbaaix wuonh naaic yaac ei nyei gouv oc, siev waac zeiz njaaux nzaangc ndiangx oc nyienh oc. Baengh orn wuov njien-youh zuangx cien nyei ceix oc, dinc aengx koiv kaav oc, miuc laengz oc, zingh oc. Miuc liemh wuov oix yuoqc yiem cien nyei kaav oc, Taiv-Guoqv liaauc gingx caux Wietc oc naamh. Mbuo jiex wuov Taiv baengh aqv, daaih yangh nyei koiv oc, nzoih daaih gapv zunv nor juangc jiuc oc youh. Yie daaih wuov nzoih juangc naaic kan tin ndiev lorqc nyei daaih juangc kan zuangx yiuc oc, cien oc. Fiem duangv wuov oix buangh aqv zuangx gorx muoz oc, zorngh duqv ei siaam korv doiv oc, dongh oix tingx mbaeqc gorx nyieqc naaic hiaangx bung nyei waac oc, cangx loz gaax singx qiex oc, yangh oc singx. Oix ginv wuov zien louc horc nzaangc nyei gengh oc, buoqc zaangc ei douc hnangv haaix oc fiou. Oix hiuv wuov gueiv jeiv naaiv caav leiz nyei nyeic oc, zeiz meih doix dongh hnangv meih oc ziouc. Oix ginv jaa-dingh nyei nzaic oc. Nunc loh kiv benx loh juangc yietv oc doic. Oix tingx maiv fin yaangh caangv gaax nyei qiex oc. Tingx liuz fiem maa duangh njien haic oc jiex. Fiem maa maiv ninh gen nyei ziepc nyei feix oc. Zaangc oc cie mbuo qiouv taux oc naamh oc. Haengh yaac maiv baac bung fai gorx nyei saeng oc. Bieqc taux Iu-Mienh juov gorx oc hiaangx oc. Tien guangc maiv yienc mbaaix naaic yaac haengh nyei zien oc. Laauh gaaih horc nzaangc yaac taux oc nzoih. Haengh yaac maiv taux hiaangx bieqc taux la'wuic buangh cien ceix la'minc yuangc oc njang. Sen mueiz maiv louc dauh naaic haengh Taiv Guoqv oc. Zingh haih zingh maiv qiouv ziemx oc cien oc. Duqv ginv maiv nunc nyanc naaic caangv gaax louc singx qiex caangv louc daaih zic duqv oc ceng. Yaac maaih kuv wuonc taux zingh nyei haih oc. Buangh ginv miuc liemh ziex hinc oc cien oc. Jaax fin maiv koiv daaih nyungc-nyungc doix oc. Njien haic duqv lorz buangh dongh zouv oc cien oc. Jiem nyienv fangx buangh yaac zeiz nyei mongx oc. Ginv lorz cien njien haic youc njien oc youc. Zinh corc maiv nzoih juangc naaic ong-taaix nyei zouv oc. Bun naaic nqoi ziex doic louc zingh fangx oc buangh oc. Daaih jaax maiv nzoih juangc naaic ong-yie nyei zouv oc. Cin maanc liouc fiem laanh guaav oc laanh oc. Laengz zingh maiv yiuh cien naaiv ziex hinc nyei biuv oc. Zepv zoih gorx naamh ziex gorx ziouc horc nzaangc wei saeng ziangh da'cing nyei zeux oc. Yunh aav zoih dangx fingx gouv fingx oc, Tien guangc wei saeng noic naaic gueic fin nyei zeux oc, lauh gaaih saeng zaangc oc, leiz saeng oc, orn oc. Setv mueiz wei laengz zingh aac, longc setv nyei zeux oc, zorqv lorz yienh mbaaih dienx taaih oc, jienh ziux faang wei ziqc nyienc aac, saeng fin nyei zeux oc, zepv zoih meih ziux nyunc lorz oc, bungx Saa^kaa^men^to jaax zouv fouv oc, zoqc ziangx dinx aengx zunh sei oc, gen haih cou wei zoqc daaih aac, yaac benx nyei longx oc, mbuo jouh miuc liemh hlo goiv oc, sien oc. Laengz zingh wei Iu-Mienh aac, nzoih tengx nyei kanh oc, kanh liuz Iu-Mienh guaax wuonv oc, cien oc. Zorqv gaax wei ziqc nyienc aac, yinh linh nyei biuv oc, zorqv lorz weic zouv kuv daaih oc, ziouc caangh gaax wei ziqc nyienc aac, sorngx yiem hnyouv oc, binv hoc civ lorh maengc bienh nyingh oc. Ziouv nyanc wei meih ziouv naaiv faix jing nyei guoqv oc, meih guoqv daaih lorz ziux nyunc lorz oc, bungx oc. Ih hnoi wuov janx nyei เดือน 1 วันที่ 19, yie mbuo aengx maaih ziangh hoc faaux taux naaiv Namh Di laangz yiem naaiv Hà Giang saengv yiem Việt Nam deic-bung. Ih hnoi yie mbuo daaih dingh naaiv mangc dangh mienh muoz ninh ih nzunc naaiv ninh mbuo, bun yie mbuo faaux naaiv mienh laangz daaih saau naaiv mienh laangz. Ih zanc yie mbuo bieqc norm biauv naaiv daaih zouv lungh aanx nyanc. Maiv dangh nyanc lungh aanx yie mbuo mingh jiex aengx ganh maaih norm laangz nor. Naaiv ndau wuov mbuo mienh nyei laangz naaiv yiem jienv jiex mbong naaiv kuh yiem hoc. Daaih yie mbuo bieqc gu'nyuoz mingh ziux deix ndau mbuo mienh zoux nyanc, lungh ndorm zinh nziouv hmuangx zoux nyanc mangc gaax hnangv nor. Naaiv buatc ndau wuov ninh mbuo dorngx yaangh, dorngx yaangh kuh yiem kuh nyanc nyei. Zoux mienz wuov. Nyanc gaax. Cái này là lòng lợn này, cái này là thịt rang này. Cái này lòng bò hay lòng lợn? Lòng gà này. Lòng gà xào, lòng gà xào mộc nhĩ. Tí cho vào miến. Tí cho vào miến. Naaiv wuov dauh wuov ndoih naaic, yiem hmeiv naaic yiem mbu'ndongx kangv. Naaiv guangc naaiv wuom aeqv, diuv ninh naaiv gu'nyuoz cou jiex. Ging ndaangc aeqv, siev sin, zien siev sin oc, ging ndaangc siev sin oc, taux huaang sin. Ndau taux huaang sin mangc oix zoix oc, siev luangc gueix fongc aeqv, zoix siev liemh. Ih duqv singx aac zunh maux jaax uv ziex zaaiv aac cemv hoc zoih. Sen lingx aac mbuo biangh koiv guei nzuonx nauc nyinc fouv maa liouh fiem oix guaax taux zinx huaang oix ziouc mbuo jiem guei winh i daanh siu lorz zaangc cing liemh faix coqv feix. Mouc yangh ziex zingh kungx kouv coqv dorh ziex guei zouv sin taux ziouc biangh koiv guei winh ziepc buonc aac guaax liouh feix juov doic aac i bun oix heuc yaac hiuv aac liouh yangh haaix nyungc sin loz-fuqv yaac ninh loz-gaengh cingx wuov i buangh. Bieqc liuz loz ninh kuiv jiem fuqv yaac zaangc, duqv fiou maaih zingh zongc, zoih hoz zoih faang fiou taux uix feix. Ih hnoi ndau wuov mbuo nyei janx nyei ndau wuov zih hlaax 19, yie mbuo aengx maaih ziangh hoc longx taux naaiv Namh Di laangz, aengx lorz buatc mv deix i dauh dorc. Nziangh haaix nyungc yie mbuo daaih wuov ninh mbuo baaux nzung wuov kuh muangx haic nor, yie mbuo daaih jienv nzuonx hnoi Meiv Guoqv haaix dauh yaac muangx. Liuz hnoi naaiv yie mbuo aengx zimv jienv taux ninh mbuo laangz daaih naaiv Namh Di laangz naaiv aengx lorz duqv buatc ninh mbuo caux jienv yie mbuo. Yiem naaiv ninh mbuo aengx ndau wuov nongc hnyouv nyei baaux duqv deix nzung bun yie mbuo muangx. Yie mbuo tov laengz zingh dorc mbuo ndau wuov yietc zungv daaih naaiv aengx baaux nzung bun yie mbuo muangx. Tov meih gorngv jienv meih mbuox bun muangx gaax, meih mbuo heuc haaix nyungc dauh dorc. Yie nyei mbuox heuc Leiz Liouh wuov, yie mbuo ndaangc wuov gorx mbuo dorc mbuo daaih wuov, yie mbuo daaih yaac mv zuqc lui, mv dengh nqox-paax aqc mangc haic, muoz-doic nzuonx deic-bung buatc mv nzueic yaac mv daanh hnangv, nyaiv heuc wuov gorx mbuo dorc mbuo. Nyaiv wuov, mbuo baaux deix wuov nzunc naaiv kuh muangx haic, mienh camv maaih daaih yaac muangx, aengx daaih mv dauh dorc mbuo fungc heuc. Yie heuc Leiz Cau. Yie mbuo baaux nzung se paav maauh guaiv baaux hnangv, mv benx muangx ov. Dorh nzuonx mbuo Meiv Guoqv deic-bung, mbuo ziex dauh nauz mbuo nziex mbuo nuqv daanh siux yie mbuo ov. Ninh mbuo mv deix naaiv baaux daaih gengh kuh muangx, maiv maaih haaix dauh daanh siux. Ndau wuov yie mbuo yietc zungv buatc jiex mbuo nyei, mbuo baaux daaih naaic gengh kuh muangx naaic, yie mbuo gengh ndau wuov laengz zingh. Ndau wuov kungx waac gorngv laengz zingh, baeqc waac gorngv laengz zingh, mv maaih nzung dau mbuo. Mv baac yie mbuo baeqc waac gorngv deix dien gorngv naaiv bun mbuo ndau wuov laengz zingh, laengz zingh camv. Se laaix la'hnoi jangx taux yie mbuo naaiv Huaang Taan deic-bung aengx daaih nziaauc. Doic dauh ei, yuaac ki aac, gengh zingh horngh aqv, meih hienx fai suiv aqv, gapv taan ei dauh. Gitv zongc aqv, Yu^naa youh waac fiem nqien aqv, hei, zorqv horc sai zaangc aqv, duqv nqien ei youh. Ih hnoi ndau wuov เดือน 1 วันที่ 19, yie mbuo aengx daaih taux naaiv norm laangz naaiv, ninh mbuo heuc wuov Houh Touh Laangz, yiem Hà Giang saengv. Naaiv yie mbuo faaux daaih mv jiex mbong aengx mbienv njiec mv bung daaih. Ih hnoi naaiv yie mbuo aengx daaih, yie mbuo mingh gapv jienv maaih mienh muoz caux ninh mbuo gorngv waac gorngv gouv. Ih zanc mbuo mangc jienv huaav norm biauv mbuo baeqc naaic, daaih yie mbuo mingh aqv, qiex daaih taux naaiv daaih mv duqv liuz yie mbuo aengx zuqc yangh zaux mingh. Ninh mbuo deix mingh ndaangc. O, dorc mbuo longx henv mborqc. Yie mbuo daaih lorz mbuo daaih nziaauc mbuo naaiv. Mbuo naaiv, dorc mbuo fingx nyungc? Fingx Zeux. Haaix nyungc zeux? Maeng. O, maaih siec buic saah? Dorc mbuo yiem norm laangz lauh aqv? Mbuo yiem lauh, mbuo nyei ba'ndaangc hnoi mbuo ziangh hiuv ong mbuo wuov, mbuo ziangh haac mv hiuv duqv mbuo haaix zanc yiem. Dorc zinh ndaangc cuotv seix yiem naaiv? Yie cuotv seix hoc yie yiem maengx, buang wingh maengx, hitv daaih naaiv maengx, yiem naaiv maengx, zoux mbuangz hnangv. Dorc hnyangx-jeiv duqv mbu'ziex aqv? Yie gox haic loh, yie mbuo duqv 80 hnyangx aqv. 80 zuqc zeiz buatc ndouv lunx nyei. Yie mbuo jiex ndau maengx mienh laangz mangc, wuov mangc dangh mienh muoz oc. Laengz zingh oc dorc aac. Zaux caux jiex maengx caux yie mbuo nziaauc maah. Dinh hnoi daaih oc, laengz zingh oc. Mbuox meih gorx nyei, mv norm laangz naaiv, Heuc nyei Tân Phong Láng. Tân Phong Láng. Hồ Thầu Siex. Hồ Thầu Siex. Ndau wuov dorc maaih yiem naaiv ndau wuov benx yietc dauh ninh mbuo gunv sic mienh aqv. Naaiv nyei dauh zingh meih gorngv naaic yie nyei zoux zuqc sic yiem siex gunv zuqc mbuo nyei buonc m'sieqv dorn nyei. Zoux deix haaix nyungc meih gorngv naaic gunv ndorm zinh nziouv hmuangx mangc zoux taux sieqv dorn fai? Ndorm muonz naaiv gorngv mbuo dorh guoqv jaa nyei buonc leiz-zingh njaaux taux mbuo buonc m'sieqv dorn laaix da'yietv. Da'nyeic mbuo hnangv gorngv dorh mbuo nyei buonc ndaangc nyei leiz-zingh mingh mbuox mbuo nyei buonc m'sieqv dorn zoux nyanc zoux hopv naaic, ei mbuo nyei buonc nyei guoqv jaa nyei leiz-zingh zoux. Hnangv gorngv guoqv jaa nyei leiz-zingh guei dingc naaiv haaix yaac zuqc zoux. Ví dụ như naaiv hnangv, daaih beih hnangv nyei dorn sieqv oix longc nqox naaic taux ziex hnyangx, ziangh hoc se duqv longc naaic dorn ziex hnyangx sieqv ziex hnyangx naaic. Mv baac naaic gorngv mbuo ei ndaangc leiz-zingh naaic mbuo zoux seix gen oix naaiv haaix butv zoih naaic, oix zuqc naaiv haaix zoux naaic mbuo dongh naaic buov leiz-zingh mingh njaaux mbuo nyei buonc. Meih mbuox fungc heuc? Orv nyei, yie mbuox heuc Zeux Muic Wienc. Zeux Muic Yienc? Muic Wienc, Wienc. Wienc mbuo gorngv ndau wuov, hnangv ndau wuov wuov zanc mv duqv dorn hnangv oix zuqc yienc duqv sieqv nor. Yie mbuo yaac fih hnangv, yie mbuo bung mbuo gorngv yienc, mbuo bung gorngv wienc. Caux ndau yangh mbuo gorngv liangh. Orv, yie mbuo se nyei Hồ Thầu Siex naaiv Kiều Tân Phong nyei laangz naaiv yie mbuo se mienh se gorngv zongh hoc hnangv, mv maaih mv butv zoih, mv maaih haaix nyungc nyei maah. Gorngv yie mbuo nyei leiz-zingh Kiều muoz-doic hnamv muoz-doic hoc yie mbuo maaih camv nyei. Oix longc gorx mbuo hitv naaiv da'yietv nzunc daaih taux naaiv Kiều yie mbuo nziaauc maaih lorz muoz-doic. Yie mbuo kungx aengx hnamv naaic se maaih da'nyeic nzunc faam nzunc maaih ziex nzunc camv nyei gorx mbuo muoc mbuo domh nzoih daaih taux naaiv nyei mbuo duqv hnangv nor gorngv ndaangc hnoi nyei mbuo nyei guoqv zaangc mv orn baengh mbuo mv duqv mingh lorz muoz-doic, mv duqv mingh geu cien nyei lorz muoz-doic nziaauc nyei. Hitv naaiv mbuo guoqv zaangc orn baengh aqv tengx mbuo oix zuqc mingh daaih camv nzunc. Maaih yie mbuo guoqv oix mingh Kiều nyei gorx mbuo muoc mbuo nziaauc yiem gorx mbuo nyei deic-bung nyei maah. Mbuo naaiv zongh zei hei douh gorngv taux sipv mienv nyei jauv laaix zeiz zeiz zoux aqv, dangh loz-hnoi aqv. Ndaangc hnoi yie mbuo buonc leiz-zingh geh gaax sipv mienv zoux haaix nyungc nyei yie mbuo ziouc mv gaengh guangc. Mv gaengh guangc. Ndau wuov jiex hnyangx se sipv mienv laaix, ndau wuov siou baeng laaix mv buonv naaic zoux. Ziouc zoux nyei. Zoux ndaangc naaic, zoux cing-jaa lo deix, gorqv nyungc mbuo ziouc zoux ciangv zoux hnangv loz nyei. Mbuo yiem naaiv zoux deix haaix nyungc nyanc? Orv nyei, yie mbuo naaiv ziouc zoux zuangx mbiauh naaic, gaeqv zaah naaic, zoux lingh tei oc, lingh dapc tei. Lingh dapc tei hnangv. Yie mbuo naaiv deic-bung juiz yie daic mv maaih dorngx lingh baengh ziouc nzengc zoux lingh dapc tei. Zoux ziouc kouv daic. Zoux mbiauh naaic se zoux daaih ganh nyanc? Zoux daaih hnamv hnyangx haaix wuov mv gaengh maaih nyei siang-nyim hoc yie mbuo ziouc zoux duqv gaux nyanc hnangv, thậm chí mv gaux nyanc. Nhưng mà hitv deix ziex hnyangx hoc se maaih siang-nyim daaih zoux ninh gorngv siou-seng aengx duqv camv deix, maaih camv mienh maaic cuotv. Ndau wuov zaah nyei zaah naaic zoux daaih maaic bun janx? Zaah daaih zoux daaih maaic. Mbuo norm cun maaih mbu'ziex buonc mienh, maaih mbu'ziex huov mienh? Yie mbuo norm laangz aqv. Yie mbuo ndau maaih 52 huov. Ih zanc meih gorngv naaiv Hồ Thầu laangz naaiv maaih 50 huov fai? Maaih, maaih kungx naaiv Tân Phong laangz maaih 52 huov. Gorngv Hồ Thầu naaiv hoc maaih 372 huov. Mbuo domh benv mienh oc? Mbuo domh benv mienh maaih, ih gaax maaih 23 huov baeqc miuc, 22 huov lungh in, còn lại wuov deix naaic ih gaax domh benv. Maaih huov baav janx-zei. Mbuo norm nyei Hồ Thầu Siex hoc nyei, mặc dù là yie mbuo mienh zoqc, mienh maanc zoqc nyei maah, yie mbuo mv heuc ga'nyiec nyei mienh daaih zoux sic nzengc naaic, yie mbuo ganh naaiv ga'nyiec ganh. Ndau buoqv zorng buatc buoqv mbaiv ndau mbuo mienh nyei lingh, zanc lingh tei naaic daaih yietc zungv mbuo mienh aqv. Maaih hietv norm laangz. Maaih hietv norm laangz. Yie mbuo laengz zingh ndau wuov meih dorh jienv jauv yie mbuo daaih naaiv aengx buangh ndau mienh muoz daaih gorngv gouv nyanc hnaangx la'haaix. Yie mbuo ndau wuov maaih ziangh hoc longx, maaih fingx maaih soqv daaih naaiv buangh mbuo taux norm laangz caux mbuo nziaauc. Dinh hnoi yie mbuo aengx yuoqc jienv mienh muoz daaih caux mbuo nziaauc. Ih hnoi naaiv gorngv, yie mbuo mv gorngv jiex zei waac nyei, gorngv mbuo ndongc mbuo dongh benv waac loh. Zunv naaic dorh zingh kouv duqv ndau ziex laanh gorx mbuo, you mbuo, dorh geux mbuo domh nzoih. Yie mbuo geux yie mbuo biauv-ziouv naaic domh nzoih naaic guiex norm nyei buonc hnyangx-cing. Thì zungv mbuo domh nzoih muoz-doic hopv zanv diuv, domh nzoih longx henv. Liuz yie mbuo domh nzoih nyei buonc orn naamh muoz-doic, hopv zanv diuv nziaauc naaic. Kouv muoz domh nzoih oc. Maiv i muoz, guoqv mbuo gauh mbuo i muoz yiem mbuo ganh nyei guoqv wuov mbuo zueiz nitv nyei muoz-doic mv buonc nor, mbuo mv hiuv duqv mbuo dongh hnyouv. Maaih daaih zueiz mbuo i muoz zueiz nitv jienv mbuo, yie mbuo se hiuv duqv laaic mbuo yiem mbuo guoqv mbuo daaih dongh hnyouv nyei maah. Zueiz daaih maiv dorngx mv gorngv lorqc, dorh gorngv guov dorh nzuonx biauv mingh daaih gorngv oc. Yie mbuo gaav dangh, yie mbuo gaav dangh mbuo daaih dorh zoux hnyouv ndau. Guiex hoz tongx tingx buangh liangx hinv kuv guiex. Không, năm nay là nghị quyết 11 không có gì rồi. Bọn anh giờ đang có tiền không hay đâu. Yaac se taux yie mbuo hoc taux siex naaiv, yie mbuo gengh yie mbuo domh forng laangz jomc gengh daaih taux yie mbuo naaiv nziaauc gau, se gengh duqv diuh mbuo nyei zung nyei naaiv jiex mbuo nziaauc. Hnangv naaic mbuo hopv zanv diuh oc, mbuo hopv zanv diuh. Ceix nzaanx Ging-Sou douh tongx qiemx yuoz hoc ninh zongc duqv faang. Mv haih gorngv naaiv, sienx hnamv muoz-doic. Kouv meih oc. Meih qiemx jienv zaeqv, da'nyeic hnoi zuqc daaih thông cảm với mbuo. Ov, naaiv laih daaih 4 hlaax daaih bung wuov oc. Hnangv naaic dauh daaih mau oc. Mv zoux aqv, yie mbuo mv buatc jiex. Muangx waac haic oc ninh naaiv. Ngongh nyei gauh heix deix. Mv dauh ngongh duqv 10 hnyangx aqv. Youh diex nyei oc. M'deix naaic mv gaengh haih laih lingh. Yie mbuo mangc mbuo nyei maeqc, mbuo nyei biauv fai nyei hnyouv daaih maaiz. Biauv-suiv. Tengx Janx nyei fai mbuo nyei mbuo ganh nyei? Nyei Janx nyei. O, ndau biauv-suiv oc. Naaic Janx gaeqv daaih liuz mbuo tengx nyiex. Mv zeiz mbuo ganh zuangx. Yie mbuo zuangx. Naaiv mbuo hnoi-hnoi mingh tengx Janx gaeqv, mbuo ganh mv zuangx. Zuangx deix nyei oc. Maaic mv gaengh zuoqc. Mbuo maaic bun Janx naaic maaic cou fai maaic muonz? Maaic fih hnangv, maaic fih hnangv oc. Yietc jui naaic nyiex duqv i biei biaa cin. Baeqv lengh cin aqv. Baeqv lengh cin ndongc naaic oc. Naaic yietc hnoi nyei mbu'ziex nzunc naaic? Mbuo zuangx mbiauh, zuangx mbiauh nyei fai? Mv caux, mv zuqc liuz, mv zuangx mbiauh mingh tengx Janx gaeqv biouv laaix. Nyungc laengz zingh maaih dauh gorx naaiv, mv dauh youz lorqc, benx youz naaiv heuc wuov, Guei-fin oc, Zioux Guei-fin. Meih yiem norm laangz, meih gorngv deix dien laangz nyei mbuox gaax. Laangz naaiv Sitv Saa Laangz. Sitv Saa Laangz. Hamh Yien Ziou. Hamh Yien Ziou. Jien Guang Saengv. Jien Guang Saengv. Meih gorngv Hamh Yien naaic benx nquenc oc. Hamh Yien nquenc. Hamh Yien nquenc. Mbuo yiem naaiv maaih mbu'ziex buonc mienh? Yiem naaiv maaih 300 lengh. 300 lengh. O, camv. Mienh nzuih maaih mbu'ziex dauh? Mienh nzuih hoc yie mv hiuv mbu'ziex, maaih 300 lengh huov, yietc huov se maaih jaa juqv laanh. Mbuo naaiv maaih mbu'ziex norm laangz, mbuo mienh laangz? Mienh laangz naaiv se maaih buo norm mienh laangz. Buo norm, biaa norm. Fingx Zeux, fingx Dangc, fingx Bienh maaih nzengc oc? Maaih, maaih, maaih nzengc. Leiz-leiz mienh yaac maaih. Mbuo yiem naaiv zoux haaix nyungc? Yie naaiv zoux lingh, zoux ndeic, zoux ndeic. Maaih maaic se mbuo gih mienh se mv nangc haih maaih maaic. Aengx zuangx biouv, biouv-sui, zaih biouv. Yie se mingh, zuqc mingh duqv i biaa hnyangx hei naaiv. Meih maaic ga'naaiv yiem hei saah? Maaih dungz orv. Cie nyei dorngx. Gorx mbuo se maaih hnyouv, gorx mbuo wuov se maaih ziangh duqv, maaih zoux duqv maaih fuqv-gueix se jangx taux youz naaiv. Youz se mv haih gorngv naaiv, se gorngv duqv wuov, gorx mbuo se mingh guangv se buatc jiex jangv, mingh go se buatc, go se buatc norqc go. Youz naaiv se mv duqv mingh taux haaix lorz. Naaiv wuov ninh mbuo jien jaa ih zanc naaiv ninh mbuo nqoi nzuih daaih naaic oix mingh haaix daaih duqv nyei, mingh nyei. Da'faanh mbuo maaih zinh naaic mbuo daaih oix mingh lorz mienh muoz daaih duqv nyei. Mbuo longc hnyouv duqv daaih buangh mbuo liuz, hnyouv se guangc jauv gu, mienh muoz yangh jauv gu. Daaih taux naaiv nziaauc mienh muoz doic gorngv waac zoux loz. Mbuo dorc wuov se maiv gengh zingh jauv gu daaih taux, lorz jienv muoz doic daaih taux naaiv gengh yie mbuo nziaauc liuz cuotv nqaang hnyangx aengx daaih oc. Dinh nzunc yie mbuo aengx jiux jienv mienh muoz daaih camv nyei daaih buangh. Laengz zingh oc. Dauh jaa-fin ih zanc yietc yienv hnaangx, yietc dauh jaa-fin. 12 yienv. O, ih zanc naaiv deix naaiv wuov siangx, wuov siangx jaa-fin nor. Mbuo gunv heuc camv hnaangx. Yie mbuo, yie haiz gorngv ninh gorngv heuc siangx jaa-fin hnangv naaiv. Mbuo meih naaiv buov heuc maaiz fai heuc nyungc? Ih ndorm janx nyei zih hlaax 23, 2012. Aav lamh taux ndau wuov siang-hnyangx aqv, yie mbuo aengx maaih kuv ziangh hoc jiex naaiv ndau wuov norm laangz heuc Ndong Yaang, yiem ndau wuov Yên Bái, yiem Phúc Lễ Nquenc. Ih zanc naaiv norm laangz se ndau wuov maaih ba'longh zeux camv. Ih ndorm naaiv yie mbuo maaih qangx bieqc naaiv daaih mangc ninh mbuo ndau wuov sipv mienv nyei jauv, siangx jaa-fin la'haaix. Ih zanc mbuo mangc jienv naaiv se ninh mbuo gorngv ndau mv bung mienh ninh mbuo siangx jaa-fin. Ninh mbuo siangx jaa-fin naaic se buatc gauh pioux deix dien huaav mbuo deic-bung wuov. Naaiv ninh mbuo gorngv camv hnaangx. Yiem yangh deix buv deix buonv, yangh gauv gauv buv deix gauv hitv daaih yietv, gauv hitv daaih faam buv deix gauv lux. Gauv hitv deix bieqc deix laangc, faam deix lux, hitv deix buv deix laangc, buv deix faam buv deix. Yaac lux gauv hitv yienh yienh jienv jienv. Diuh diuh hengh wangc jaa zoih maaih zanv, nyiec zoih maaih tim, yietc min biei gueix, nyungc ding hengh wangc yienh kuv feix gueix baengh orn zornc zinh yaac duqv zornc nyaanh yaac ziouc gorngv yie mbuo daaih se wuov bun benx nyungc ov, gorngv daaih bieqc longx biauv se bun ninh mbuo hengh wangc henv, yietc ding hengh wangc, henv zinh yaac duqv, hengh wangc ov. Ih ndorm se zeiz nyiemc zaanh hnyangx saeng-yietv ndorm, yie mbuo aengx maaih kuv ziangh hoc duqv daaih taux naaiv Fuqv Leic Nquenc, aengx duqv daaih gapv jienv naaiv muic-nyeic dorc mbuo yietc zungv nauc nyitc nyanc hnaangx buangh doic gorngv waac gorngv gouv. Ninh mbuo gorngv se ndau wuov maaih kaeqv mienh bieqc biauv yiem saeng-yietv ndorm naaic oix zuqc hopv zaah la'haaix, hopv diuv la'haaix. Yaac, yaac. Dingh aqv, dingh aqv. Duqv, duqv. Ninh gengh ngaatc jienv lauh nyei. Yietc diemh longx zingh hlo daic oc, njorm jouh. Njorm jouh nyei loh. Meih gorngv aac, yie oix nanv buoz yie gorngv diuh maah. Gorngv muoz-doic meih gorngv jouh. Se siau-yaauc aqv, zoih oc. Fai noic oc, zanc waac. Daaih taux faaux ziouc dorh faaux mingh hei Luangc nzuonx naaiv, siou fiam aac, ih duqv mbeux huaang. Zuangx cien naaiv liouh fiem zipv oc, weic laaix jauv-piu yaac maaih oc dangx. Zingx zuqc leiz cien fiem jiex zongx guaax oc, zuangx ziuh cien. Duqv tengx weic zuangx cien maaih kuv nyei waac oc, ziepc buonc naanc siex yaac naanc heuc. Taux mongc ziepc beng nzoih njiec ziux oc, yietc corc duqv guangc. Ninh mbuo cuotv duqv domh naang cuotv loz nzunc. Yaac waanc zuangx cien maaih fiem nyei guaax oc, sieqv njiec gong-bou tiuv wuic guangc. Maaih fiem nyei guaax cien yaac mv nziex winx oc. Laauh guoqv nyei mueiz lui cuotv douz. Haih kuv ziouc mbuo naaiv. Gorngv mbuo maaih hnyouv yiem mv go, yie mbuo yiem Miz, yie mbuo yiem Laauc, mv dauh yiem Taiv, mbuo zungv mingh duqv taux nyei. Ziepc buonc leih guoqv yaac leih fiem nyei oc. Ih ndorm yie mbuo cuotv jauv mingh mv jiex wuov ndau wuov maaih norm laangz heuc Kai Trong. Kai Trong naaiv se mbuo maaih mienh camv nyei yiem naaiv. Maaih cin, i cin nyei mienh. Hnoi naaiv wuov mbuo janx nyei วันที่ 30 aqv. Hnoi wuov mienh zanc hnyangx wuov saeng-nyeic ndorm, yie mbuo maaih ziangh hoc taux mv ndau wuov faaux mv norm laangz naaiv heuc wuov Suiv Liouh Laangz, yiem naaiv Yên Bái Saengv. Ih zanc yie mbuo bieqc mv norm biauv ndau wuov caux mienh muoz gorngv deix waac. Ih zanc mv guoqv muoc naaiv ninh mbuo zorng-zuqv aengx gauh peux diqv dien jienv maengx wuov ninh mbuo longc lienh guenc. Naaiv mbuo ndau wuov mbuo mangc gaax oc, mv norm laangz nyei mienh naaiv ninh mbuo zorng daaih ganh lengc deix dien nyei. Caux dingh norm ndau wuov laangz dingh norm saengv naaic ninh mv nangc doix ndongc haaix ninh mbuo zorng. Suiv Liouh Laangz naaic ninh mbuo se gorngv ndau wuov liouh jienv wuom naaiv, naaiv zanc liouh jienv wuom nor, liouh jienv wuom naaic Suiv Liouh Laangz. Naaiv faaux mbong hlang daaih wuom liouh mv taux, ninh mbuo daaih heuc ndau wuov wuom liouh duqv cuotv daaih liuz, ninh mbuo heuc ndau wuov Suiv Liouh Laangz. Mbuo deix baaux nzung nyei saah? Haiz saah? Mbuo bingx mbuo saah? Norm laangz ziangh daaih hlang oc. Maaih mienh hlang sieqv, maaih mienh luic mienh hlang, hopv nyorx, hopv ngongh nyorx fai mienh nyorx, hopv mienh nyorx, hopv mienh nyorx zingh hlang. Maiv hopv maa nyei nyorx, zinh daaih hlang deix. Yie mbuo hopv ngongh nyorx, hopv nyorx se hlo hlang nyei, siou mborqc nyei naaic. Yie mbuo hopv ngongh nyorx naaic hlo mingh mv bung, zeiz nyei gorx mbuo hopv ngongh nyorx mbaeqc zoux wuov nduqc jatv ninh dorh ngaang nyei, haaix jiex gorngv mbaeqc yie mbuo mbaeqc mv maaih nyungc hopv mv gaux jatv ninh cingx hlang jiex. Hlang jiex naaic gauh nzueic. Yie mbuo huaav naaiv gorngv jiex naaiv gauh nzueic. Junc naaic mv nzueic. Ninh mv guanh, ninh mv guanh ndau wuov, mv norm laangz nyei mienh naaiv ziangh daaih hlang nzengc baeqc nyei oc. Naaiv hnangv mbiutc zorqv hnyouv. Dopc louh, dopc louh. Naaiv gu'nguaaic naaiv orqc, kangx. Kangx orqc, dungz nyei orqc. Orqc-lapc, naaiv mbuo mienh nyei orqc-lapc dongh naaiv. Buoz mauv aav, tauv san, koiv maaic aav, biuv aav, sai zaangc koiv aav maaic, kuv lauh haic. Daaih lauh aav, kuv haic. Taux gueic naaiv daaih, fiuv louc kuv haic. Taux zinx o winh, mbanc laaix aav, koiv aav maaic, aengx njiec aav qiu ti naaiv diuh. Baeqc louc kuv haic youh. Kuv haic aav, ndaav taux guien dorngx aav noic, korv hanc guoqv yaac zingh. Duqv mbuic o fiou. Daaih naaiv heuc dangc ndau wuov, dangc mueiz faam naaic, meih die heuc faam, meih die heuc nyungc aqv? Fuqv Guon. Meih heuc Faam Guon lorqc orqc, mbuo mienh mbuox maah. Meih hnyangx jeiv duqv 10 hnyangx aqv? Ov, mbuo mangc gaax, ninh duqv 30 hnyangx ninh haih baaux nzung kuh muangx oc. Mv daaih dangh mbuo daaih naaiv zuqc baaux. Mv dauh ndau muoc gengh guai ninh haih baaux nzung nyei. Mv haiz nyei, mv gorngv guai mbe yie zoux muoc mbe, mv hiuv haaix nyungc oc. Naaiv mbe mbuox yie zoux muoc yie, ga'zoux a'nziaauc hnangv yie mv hiuv haaix nyungc oc. Maaih deix naaiv, gorngv guai naaic guai naaic, mv baac se gorngv meih mv laengz guai, maaih deix yie mbuo yaac mv haih gorngv oc. Maaih deix zoux gorngv hnangv aqv, mv benx mbe gaatv guangc meih hnangv yie mbuo zoux muoc yie mv haih lorz buoqc jauv mingh. Maaih fu'jueiv nyei aqv? Maaih aqv. Duqv mbu'ziex dauh fu'jueiv nyei? Duqv i dauh. I dauh. Mbuo naaiv ninh bun longc i dauh fai gauh camv mingh deix nyei? Naaiv ninh mbuo yaac se zoux gorngv gueix haic wuov bung ninh mbuo yaac ziangx gorngv mv bun mbuo duqv longc taamv ndeic mbe heuc mbuo yietc zoux gorngv yietc gapc mienh mbe longc i dauh hnangv. I dauh hnangv, meih ziangx nyei orqc, duqv i dauh hnangv orqc. Orqc, taux yie mbuo naaiv mbe taan ngaih nyaux jouv ngaih longx, ngorc daic mbingh nyaux juangv daic mbingh ngongh. Maiv haaix liemh sie haaix ga'ndiev maiv nyamv njiec. Baaux diuh wuov buangh, baaux diuh buangh doic nzung gaax. Yie gorngv buangh doic nzung aqv. Yie cuotv jauv dongh maiv lunc duqv buangh gueix nyei mienh naaic. Yie gorngv, ndaapv cuotv oc, muonc zinh aac, sin sin o maanc oix naanc duqv mbuo i buangh guai bouc luangc kaux weic sieqv koiv daaih lorz aqv gingx o. Siou youc nauz nyic mbeix kuv gingx o luangc. Mv baac yie mbuo mbuic buangh doic, mv baac yie mbuo oix yuoqc cangx ndiev diuh baav ndung nziaaux naaic. Ciouv baav muoz nor zinh, liouc zoux yangh, liouc duqv kuaaiv yangh, caqv zuiz bouc oix, dongh mbuo cengx haaix nor mingh. Mbuo luoqc mbuo maaih en aqv. Mbuo dingc jiex mouc jiex, se zepv dingc hnyangx. Mbuo jiem oix fai mbuo ging luangc, se zepv dingc yangh. Zepv maac se bungx luoqc maac jienv, mbuo jienv mbuo nzuonx dongh mbuo ziouc. Maac oix jienv ndapv bieqc ziex, maac maac oix nzuonx dongh ziouc, dongh yangh bouc oix, dongh mbuo cengx haaix nor mingh. Duqv maaih yunh aqv, juangc hnyangx zoih zinh ninh maanc dorh maiv yiem mbeux muangx. Juangc maiv maaih haaix gaax, yiem ziouc cangx liouc daaih, se maiv lauh kuaaiv yangh. Ih zanc naaiv mbuo mienh muoz mangc jienv deix ndau wuov muoc naaiv, ninh mbuo yiem norm laangz heuc wuov Suiv Liouh Laangz, yiem wuov Khai Trung Mungv, ndau yiem Yên Bái Saengv oc. Ih ndorm naaiv yie mbuo maaih ziangh hoc ih hnoi naaiv se zeiz wuov mbuo mienh nyei zih hlaax, nyiem zaanh saeng-nyeic ndorm, naaiv janx nyei hlaax, mbuo gorngv wuov เดือน 1 วันที่ 24 ih hnoi, yie mbuo maaih ziangh hoc taux naaiv daaih caux jienv deix muoc yiem norm laangz, wuov nyanc longx aanx liuz daaih dangh yie mbuo mingh deix norm dorngx aqv. Ndau wuov yie mbuo tov laengz zingh mbuo yietc zungv ndau wuov cuotv naaiv daaih caux yie mbuo nqaapv fangx. Ih zanc norm laangz naaiv haiz gorngv maaih ndau wuov mbuo La'bung mienh camv, la'ziex yaac maaih, la'bienh yaac maaih. Ndau wuov ih zanc norm laangz naaiv kuh yiem nyei. Ih zanc naaiv ndau wuov ninh mbuo norm laangz naaiv, norm nquenc nyei mienh naaiv ninh mbuo zorng siang-mbuangz naaiv, ninh mbuo zorng daaih hnangv nor oc. Naaiv ninh mbuo ndongx jienv diuh naaiv mbuo heuc haaix nor naaiv, naaiv jorng. Ninh mbuo ndongx jienv jorng nyei. Jorng torngv hmien, siang-mbuangz hmien naaic ninh mbuo zinh ndaangc loz-hnoi naaic hnangv nor oc. Naaiv njiec daaih hnangv nor saah. Naaiv siang, Saeng-laangh taux daaih oix zuqc koi dangh mangc, koi dangh gaengh nor oc. Mangc mienh naaic zuqc koi dangh gaengh. Zuqc nor se daaih buatc mienh naaic. O, naaiv ninh mbuo deic-bung hnangv nor zoux. Baaix dorngh nyei, mbuo naaiv baaix dorngh nyei. Baaix dorngh nyei, yie mbuo guaax hongh guaax nzorngh nyei. Ih zanc baaix dorngh naaic hnangv nor. Yie mbuo sipv biangh yie mbuo gorngv baeqc fim domh mienh ov, zorqv zaangv hoc naaic. Yie mbuo yietv guaax, guaax yie mbuo mingh hiaang su, yie guaax mienh mbuo mienh diex maac, i bung diex maac yietc laangz guaax maengx. Hiaang mingh su liuz cingx guaax baac zoux cingx mienh jangc mienh sieqv cingx couv jienv naaic hungh dorngh soux nor, naamh zaaix nyei mbiaauc cingx lamh bieqc. Naaiv mbuo dongh wuov ndau wuov fangv Meiv Guoqv yietc binc haaix ndau, haaix norm deic-bung buatc liuz mv dauh muoc naaiv mv gaengh dorng jaa naaiv, yie mbuo zoux deix ndau wuov nyungc zeiv ninh mbuo gorngv zaax laaic naaic wuov. Nyungc zeiv mv baac ndau wuov mbuo deic-bung mienh haaix dauh buatc liuz mv dauh muoc mbuo, yie mbuo tengx mbuo biuv jienv. Dinh hnoi mbuo maaih fu'jueiv ndau wuov dongh wuov haaix dauh oix gitv wuonh oix zoux cing-jaa, mbuo gunv daaih lorz norm laangz. Norm laangz yie mbuo heuc ndau wuov Suiv Liouh, Suiv Liouh Laangz, Suiv Liouh Deic. Yiem naaiv wuov Khai Chuang nyei nquenc, Khai Chuang Mungv, ndau yiem Yien Mbai Saengv. Mangc longx mv dauh muoc oc, mv dauh muoc naaiv nzueic nyei naaiv. Zuov mbuo ndaangc aqv, zuov jienv mbuo ndaangc aqv, dinh hnoi naaiv mbuo gunv daaih lorz oc. Mangc mv buatc siang-mbuo mienh oc. Maengx kueix ndau gorx wuov. Laengz zingh oc, mbuo nzauh muoz wuov. Dorh jienv mbuo fangx mingh zoux wuonh mangc oc. Yie jangx mbuo. Ih zanc mbuo ndau wuov mienh muoz mangc jienv deix ndau wuov nyaam nziec maac mbuo mv buonv naaiv ndau wuov ba'longh zeux ndau wuov yiem norm laangz heuc Mbatc Mbong, yiem ndau wuov Yien Mbai Saengv. Ndau wuov ih zanc ih hnoi yie mbuo lorz buatc ndau wuov mienh muoz ba'longh zeux, aengx yietc zungv daaih gapv jienv naaiv aengx nqaapv norm fangx. Daaih naaiv gorngv gouv gorngv waac ih zanc ninh mbuo mv deix naaiv zien ndau ba'longh zeux yiem ih zanc naaiv Việt Nam deic-bung oc. Naaiv ninh mbuo maaih wuov ih zanc mbuo ba'longh zeux naaic se maaih ndau wuov, ninh mbuo maaih siec buic. Ndau wuov mbuo haav Meiv Guoqv nyei mienh maaih biaa buic, mv baac ninh mbuo ndau naaiv maaih siec buic. Ninh mbuo maaih ndau wuov mienh muoz camv nyei daaih naaiv mangc ninh mbuo caux ninh mbuo gorngv gouv gorngv waac la'haaix. Ih hnoi naaiv benx zuqc wuov mbuo nyei nyiemc zaanh saeng-nyeic wuov hnoi, saeng-nyeic wuov muonz, yie mbuo aengx maaih ndau wuov fingx-soqv yietc zungv ndau wuov daaih gapv jienv ninh mbuo yiem naaiv aengx gorngv deix waac aengx lorz ndau wuov mienh muoz cien-ceqv. Yie mbuo laengz zingh camv. Wuov, zaangc yaac maiv nangc, yaac henv, tov mbuo, gorx youz mbuo, maiv guoqv yaac maaih, maaih guoqv yaac maaih, maiv guoqv yaac maaih, orv mbuo muoz-doic. Mbuo lungh bun lungh singv yie mbuo naaiv Lào Cai muoz-doic yaac maaih, Yên Bái muoz-doic yaac maaih. Ih hnoi mbuo dongh naaiv gaengh zaanh hnyangx zih hlaax saeng-nyeic hnoi, nyiemc zaanh hnyangx zih hlaax saeng-nyeic hnoi oc. Nor ninh mbuo gorx doic, youz doic nor nyaam mbuo, muoc mbuo, dongh loz-hnoi mbuo leih deic-bung go, mbuo loz-hnoi nyei gorn-buonv mbuo daaih juangc wuov nzengc. Ih zanc mbuo laaix ziouc dingh goiv yienc ziuh buang, mbuo leih muoz-doic cien-ceqv go, maaih deix yiem baeqc guoqv, nyeic guoqv yaac maaih, guoqv zaangc yaac maaih, mbuo mv duqv faang buangh zuqc ih hnoi, maaih norm ziepc lengh hnoi, maaih norm yangh doz hnoi, maaih norm fingx-songv nzueic, mbuo daaih ninh mbuo hnamv taux mbuo Iu-Mienh, hnamv taux mbuo cien-ceqv, bienh yaac maaih, dangc yaac maaih, zeux yaac maaih, lunh lorh lunh leiz yaac maaih nzengc, mbuo 12 fingx Iu-Mienh deic-bung. Ih hnoi mbuo duqv buangh zuqc norm Meiv Guoqv muoz-doic, buangh zuqc Taiv Guoqv muoz-doic, buangh zuqc Laauh muoz-doic, mbuo daaih a'hneiv hnoi-hnoi wienh youh, hnoi-hnoi wienh heiv, maiv maaih haaix nyungc hnamv duqv liuz, jangx mbuo muoz-doic Taiv Guoqv nyei mienh, mbuo nyei Meiv Guoqv mienh muoz-doic, yie daaih maiv haih gorngv nyungc camv, yie tov bun norm fingx-zienh fingx-soqv hauh buang ziux taux mbuo Meiv Guoqv deic-bung muoz-doic, Taiv Guoqv deic-bung muoz-doic. Ih hnoi mbuo buangh doic, mbuo gorngv waac nziaauc lorz buatc cien-ceqv. Yie oix hnamv hnyangx-hnyangx hnoi-hnoi duqv buangh mbuo muoz-doic, hnoi-hnoi daaih hnangv mbuo nyei muoz-doic juangc diex juangc maac, juangc mbatc nziu torqv daaih nor. Yie maiv haih nyungc gorngv camv. Yie tov kuv fuqv mbuo, gorx mbuo, youz mbuo, nyaam mbuo, muoc mbuo. Ih hnoi mbuo daaih buangh doic, yangh hnoi nzuonx mbuo deic-bung maaih norm fing, maaih norm sopv, maaih norm wuonh, maaih norm mbaeqv, ziux mbuo hnoi hnyangx-hnyangx, haengh wangc, yietc hnyangx biei gueix, gueix gueix wienh haiv, gueix gueix wienh youh, hnoi-hnoi haengh wangc, dorn jiem duqv dorn nyaanh daaih, benx deix dongh yungh waac fu'jueiv mbuo muoz-doic, nduoh ndongh 18 doic mbuo daaih mv la'kuqv duqv ov, zongc zingh muoz-doic ov, yie gorngv naaic, zongc zingh oc. Gorx gorngv meih nyei mbuox heuc dangh haaix nor? Yie Bienh Zanc Ziou. Bienh Zanc Ziou oc. Jiex daaih mv dauh gorx ni? Dauh naaiv maah, naaiv Zeux Longh Nyaanh. Zeux Longh Nyaanh. Ba'longh Zeux oc. Zeux Longh Nyaanh. Daaih fai, mbuo bauv lienh zuangx Ba'longh Zeux cien. Ih hnoi mbuo dongh mv lienh cin yie mv dauh youz faix jomc, mbuo youc siev njiec mbuo nyei jiem-gong yiem miev guoqv daaih, mbuo daaih taux lorz mbuo yie mv dauh youz, Longh Sen youz, ninh yaac dorh jienv mbuo daaih taux naaiv daaih. Ih hnoi se gengh ba'nor haic, yietc zuangx mbuo Ba'longh Zeux muoz-doic mbuo maaih hnyouv daaih taam yie mbuo yietc biauv yietc naaic, zuangx cien-ceqv Ba'longh Zeux muoz-doic daaih nyeic daaih, youc daaih taam taux yie mbuo naaiv Baanh Mbong yietc zuangx muoz-doic juangc deic-bung, juangc cien zong cien zouv, cien-ceqv mienh muoz-doic yietc Baanh Mbong daic, mbuo baav lienh gorngv longx hnyouv mbuo daaih yaac taam yie mbuo ih hnyangx se daav naaiv mingh se mv maaih zoi mv maaih naanc, maaih fing daaih ziux, maaih sokv daaih nzie, fing-zienh hlang hnangv zietc fing hnangv hleix nor, ba'nor duqv mbuo zuangx i buo guoqv mienh lomh nzoih daaih taam yie mbuo yietc zuangx muoz-doic oc. Mv naaic hnangv. Ba'longh Zeux. Norm naaiv ninh nyei biauv. Yie ih maaiz mienh aqv. Mienh, yie Zeux Fuc Ceng, yie ndau nyei gorx-jiem nyei buonc cien naaiv, yie gorx mbuo Meiv Guoqv mienh, Taiv Guoqv mienh, ndau nyei baav lienh muoz-doic yiem Meiv Guoqv mienh taux yie mbuo naaiv, hiuv ziuc taux yie mbuo mbatc mbuo zanc daaih, mbuo ba'nor duqv gorx mbuo, zuqc se lomh nzoih longx, zuqc se gorx mbuo dorc mbuo maiv lomh nzoih gorx mbuo aqv. Mbaix mbuo mbe zuangx oix hungh aac, se nzoih haengh aac, taux oix haengh taux aac, mingh oc yangh aac, se ziepc nzongc oix zongc zingh mbe zuangx oix hungh aac, se zingh aac, yangh oix zuangx loz cien aac, zuangx ceix maiv cingx wuic oc, buangh wuic buangh mbe zeiz oix hungh aac, yaac sieqv aac, nzanc oix nzoih nzoih liouh eix mbe zanc fiem oc jiex lorqc. Fiem jiex mbe liouh aac, wuonv aac, zanc maanc aac, fuix oix zuangx loz liouh wuonv mbe maanc fingx loz ziouc zuangx hungh mbe taux hiaangx aac, zongc aac, yietc zongc en oc zingh aac, maanc fuix oc, qiemx. Đây, cảm ơn anh nhá. Mấy ngày anh em ăn nguyên nhau rồi, chúc mạnh khỏe nhá. Chúc anh trường lộ bình an. Một năm Nhâm Thìn toại nguyện những gì anh muốn. Vâng. Xin chào nhá. Vâng, bye bye nhá. Ziepc la'buonc se naanc sie korv naanc laic. Jiem nyanc leiz tuix cie wuic ziuc zaangc. Siev bienv hauh guangc se ziuc zingx ziuc. Maanc nzuonx oc. Ih zanc yie mbuo taux norm mienh laangz naaiv, ninh mbuo gorngv heuc Ban Por, mbuo yiem Ba Satv Mungv, Ba Satv laangz. Zien mbuo mienh laangz ninh heuc Ban Por, baengh orn laangz naaiv. Naaiv ih ndorm naaiv yie mbuo gengh mangc wuov zien mienh nyei laangz oc. Ndamv mbuo buatc ndau daaih yie mbuo ziux mbuo biauv la'haaix, m'buoqv mienh congx-congx la'haaix. Mv norm laangz naaiv ninh mbuo zorng daaih aengx gauh lengc deix dien. Se gorngv mbuo yiem haav go daaih naaic mv hiuv duqv naaic, mbuo gorngv naaic laaic duqv mv zeiz mbuo mv fingx Iu-Mienh, mv baac yietc zungv naaic ninh mbuo gorngv waac daaih mbuo Iu-Mienh. Ninh mbuo zorng ganh nyungc deix dien, caux dix norm saengv dix norm mungv mv nangc fih hnangv. Hitv daaih daaih mbuo aengx ziux mangc gaax bun mbuo mienh mbuo mangc oc. Mbuo naaiv maaih mbu'ziex huov nor? 80 lengh huov. Mienh ding ninh maaih mbu'ziex? Mienh ding, mienh ding yie koi benx daaih 300 tengx nduoh dauh. 300 tengx nduoh dauh. Maaih haaix fingx mienh? Yie mbuo la'dangh mienh. Dangh jaax la'lorh jaax la'leiz jaax la'zeux fingx. Zeux, haaix nyungc fingx? Zeux, zeux baeqc. Zeux baeqc. Wuov, maaih, jang maaih gorngv maaih 80 lengh huov oc. 300 tengx nduoh dauh mienh. Mbuo yiem naaiv zoux haaix nyungc nyanc? Mbuo zoux lingh zoux deic hnangv. Zoux lingh zoux deic. Lingh naaic zoux yiem ndiev baengh fai zoux hnangv lingh tei? Zoux mbiauh daaih mbuo ganh nyanc. Mbuo maaic, mbuo maaic, maaic duqv maaih, maaih saeng-kuv la'haic. Saeng-kuv mv maaic cuotv. Maaih, maaih camv. Zuangx biouv zuangx hnyouv nyei mbuo. Zuangx nyei mbuo zuangx nyei ndau la'hauc biouv la'haic. La'hauc biouv. Da'nyeic nyungc zoux saeng-kuv la'haic yungz aqv. Saeng-kuv mbuo deix yungz, hnangv baav hnangv dongh yungz, yungz maaic cin baav nyei. Cin baav jaan. Mbuo naaiv mienh ih zanc norm laangz naaiv mbuo mienh dengv bieiv fai ndau wuov janx dengv bieiv? Naaiv zanc ninh mbuo norm laangz naaiv yiem ndau wuov Ban Bor. Naaiv ninh mbuo zorng-zuqv se hnangv nor. Gorngv waac naaiv doix nyei wuov zorng-zuqv caux mbuo huaav naaiv pioux deix dien. Mv deix naaiv la'dangc dorc mbuo. Dorc mbuo haaix dauh haih baaux nzung? Baaux diuh nzung bun mbuo mangc. Cingx daaih oc, cingx daaih oc. Dorc baaux diuh nzung gaax. Cau faang wuic nyouc zai koiv guangc. Se faang wuic o guangc eix. Faang wuic mbeih luangc yaangh aac, meih faang zieqv cing o yungz, se cau wuic o guangc eix. Cau wuonh aac, suv binv nor zingh fin fongc oc, cie ndongc wuonh suiv yaac yiem dinc o koiv. Liangx ngaanc aac, siuv hiaangx aac, orn baangc gapv oix koiv suiv weic oc. orn naaiv buoz nzuonx nor ciou eix, baac cin corc loz baac naaiv gorx yangh Ziouv oix guoqv zaangc ziouc leiz dingc, gorx yangh o ziouc leiz jiem sei aac, loz baac naaic nyienx ziouc taux oix, ei kiqv baeqc aac, horc zunc mbuo o daaih. Dorh nyei mbuo haaix nyungc? Dorh nyei mbuo heuc M'Kaeqv Fioux nor. M'Kaeqv Fioux, Dangc Kaeqv Fioux. Dorh duqv wuov hnyangx-jeiv duqv mbu'ziex hnyangx? Dorh nyei hnyangx-jeiv hnyangx duqv 67. 67 oc. Dorh daaih yiem norm laangz aqv? Dorh daaih yiem ndau lorqc. Cuotv seix yiem naaiv fai? Cuotv seix daaih yiem naaiv. Laengz zingh camv muoz-doic oc. Yie mbuo mv gorngv bun nor mun haic oc. Laengz zingh hnangv. Dorh duqv aac, fun aac nyienx haengh youc aac taux faang gamh loz aac nyienx kuv waac o en loz nyienx aac, yaac hiuv haaix diuc nzaic oc, dorh zongc fun aac nyienx aac nziex jiex o en oc duqv oc. Naaiv mbuo hnangv naaiv heuc zanc deix, mv deix ga'naaiv, lingh ndutv nor, lingh faix wuov deix. Naaiv yietc norm kou naaiv mbuo heuc hnyouv nyei. Heuc lingh ndutv nor, dongh ndaangc lingh ndaauv deix heuc lingh saaih. Maaih dongh deix ndaangc ndaangc deix ninh mbuo heuc nyei limc nor. Dongh naaiv deix naaiv lingh limc oc. Limc. Yie oix nyei, mbuo nyei nqorngv-beu, siang-mbuangz nyei nqorngv-beu yie oix nyei. Mv zuqc congx nyei hnangv nor zoux jienv. Ga'naaiv mv zuqc congx congx, ga'naaiv zorqv daaih nyaanh la'haaix beu jienv hnangv. Ih zanc naaiv yie mbuo taux norm ndau wuov laangz naaiv, ndau wuov ninh mbuo gorngv heuc wuov Batv Borqv laangz naaic wuov. Batv Borqv, Batv Borqv oc. Yiem naaiv ndau wuov Lào Cai saengv, wuov saav deic oc. Ih zanc ninh mbuo mv ndau mv deix gorx-youz naaiv ninh mbuo zoux cing-jaa ndau wuov zorng siang-laangh siang-mbuangz naaic hnangv nor oc. Ndau wuov ninh mbuo zorng daaih wuov aengx gauh lengc deix dien. Yie mbuo ziux deix naaiv bun ndau wuov mbuo mienh muoz yiem naaiv lungh ndiev mangc hiuv duqv gorngv norm laangz nyei mienh naaiv ninh mbuo zoux cing-jaa naaic hnangv nor zorng. Yie mbuo daaih taux naaiv daaih yie mbuo tov heuc ninh mbuo zorng diqv dien daaih liuz zoux ndau wuov nyungc zeiv. Mbuo ndau wuov ninh mbuo Việt Nam deic-bung naaiv gorngv zoux zaax laaic, mbuo Huaav deic-bung gorngv zoux duih yaangc fai zoux nyungc zeiv bun mbuo mangc. Mv daaih naaiv benx siang-laangh, mv daaih benx siang-mbuangz oc. Wuov nyei kouv longc zuangx cing-jaa kaeqv nyei nyorng jauv daaih mbuo nzoih jiex maengc nyei, mienh mbiauh mbuo, mbuo lenv nzoih jiex maengc oc. Jiex maengc hov wuom. Kouv longc mbuo zuangx cing-jaa hitv norm ziangh hoc aeqv, yie mbuo daaih taux ndaamv-jauv yie mbuo zipv mbuangz. Hitv daaih yie mbuo zipv taux maengx yie nyei dorn-laangh nyei biauv, hitv dorn-laangh cingx daaih cuotv daaih zipv mbuangz. Mv hitv norm ziangh hoc aeqv, mbuo kouv lungh mbuo cing-jaa baav lienh zuangx cing-jaa kaeqv mbuo oc. Mbuo domh nzoih jiex wuov maengx hitv konx wuov maengx gorngv baav duqv biauv mv zeiz biauv, liuh mv zeiz liuh oc. Kouv lungh oc. Mbuo daaih auv gaax mingh zipv cing-jaa. Maiv ndortv mbuo kuangx nor guaax. Zipv cing-jaa aqv. Jaax-ziouv aac, ziepc cien naaic duqv guangc wuic oc. Maaih, maaih, maaih. Maaih nyei, maaih caux zuqc. Naaiv, ih taanx. Naaiv, taanx. Mangc gaax nor, zuqc cen zaanv mbuo mienh maah, zuqc jangx fiev daaih cen. Mv lorz mienh jangx mienh zaanv, yie mbuo daaih mv lorz cing-jaa nqox daaih, mbuo daaih cen cing-jaa nqox. Mienh maah, mienh maah, mv zoux oc.